Нохчийн къоман адамаш 100 шо кхаьччи а, мангале дечиге боьлху шайн гӀуллакхашна юкъе а боьлла хуьлуш хилла бу. Цу хиламан бахьана цара биъна кхача, мелла хи, цӀена хӀаваъ дара. И нах хӀинца боцуш бу, амма изза кечйина кхача а, малхаш, исбаьхьа ламан хӀаваъ долуш ду. Цхьана а агӀор беш оьцуш пайда а боцуш. Цхьана заманчохь долуш дерг и хиллехь а, тахана-м велхалла хьалахӀоьттина. 60 шарал тӀехваьлларг дукхаваьхнарг санна туьда. Тхан Ӏалашо хӀун ю? Пара-махка дӀа а оьхуш, аша йен харж чохь юьсуьйтуш, вайн махкара мел долу дарбане хиш шуна дӀадовзийтар. Стенна, муьлхачу цамгарна мега я ца мега аьлла, хааран жамӀ деш. Вайн къоман цхьа вон амал ю, мехаза дерг дош ца хеташ. Цхьаъ вукхунал чомехь долуш, лаьтта бохург хиш, кхоба дарба а хуур дац, цкъа цунах дика эцна воцчунна. Юьхьанца Гуьмсан кӀоштан дарбанхи ду оха довзийта билгалдаьккхинарг. Ӏаламат дика хан ю мокхазан хих наха дика оьцу. Мокхаз оьрсийн маттахь кремень ю. Ширачу яздагӀаш тӀехь билгалдина ду 1860-чу шарахь кху хиш тӀехь дарба хиллачех ю эрмалойн совдегар Улусова аьлла. Цунах шен гӀоле хилча цо кхузахь лазартне еллийтина. Цул тӀаьхьа 200 шо сов герга хан дӀаяьллехь а, хӀинца а йолуш ю иза, эсалин хӀоллам санна, Ӏалашъеш лелош. ХӀокхунна мах хадда хууш хилча нахана дуй, мацалла и дарбе ду и алий. И хӀара санна хи вай республикахь я яц. Даже Россия чохь яц. И до Байкал, озеро Байкал ю, цигахь ю боху цхьа источник, но хӀара санна яц. ХӀокхунна кремнистые воды ду хӀара. Вай дуккха доху хинаш ду по республике, хӀара санна хи дац вай. ХӀокхунна минеральный состав стабильный ю, хӀунда аьлча хӀора паншарахь оха цунна анализ йойту научно-исследовательский институт курортологии, город Пятигорск, цигахь. Цара заключение луш, 0,68 миллиграммов на литр кремнистых солей. А иза самый высокий показатель ю для применения, наружного применения, как бальнеологическое. Основное хӀун ю хӀокхунна дарбе? И заболевания опорно-двигательного аппарата олу оха, суставы, позвоночник, радикулиты, остеохондроз и санна хӀуманаш. Но дуккха кхечу хӀуманаш ду: кожные заболевания, урология, гинекология, даже важа инсульт хиллачун тӀехь парез, паралич олу цунна, цхьа куьйга дуй, Ӏаьллиг ца деш дуй, цхьа парализованный хуьлу, ара хино гӀо до цунна. Острый периодехь мегаш дац и, а цхьа ах шо даьллачун тӀехь после инсульта дуй, хӀара хино лечение йичи, иза восстанавливаться деш хӀума доху. Высокотермальный источник ю хӀара, 96-97 градусов дуй, и шайн и минеральный состав хиларе терра, цигахь аса аьлла, аса алсам дерг кремнистый соьлаш ду, а иштта хлоратный, гидратный, карбонатный, натриевый состав бохуш доккха название ю цунна. И таблица Менделеева хуучарна хуур ду и, полностью почти менделеевская таблица лаьтташ йоху хин чохь ду. И его омолаживающий эффект хӀун хуьлу, и на клеточном уровне действовать деш дуй, и чухула шлаки, масома вымывать деш, и на этом уровне действовать деш ю. И роговой слой ю, и косметолог царна дика хуур ду, и роговое ороговение ю, юьхь тӀехь, на теле, и хино ахь ванны принимать еш хилчи, меллаша и роговой хан и дӀайола, новые клетки обновляются, и кожа становится свежая, и за счёт этого идёт вот такое обновление и омолаживание. Кху хин пайда эзар шерашкара схьахаам бу, бӀе цамгарна дарба ду олий. Химин декъахь 20-х герга дакъалгаш ю кхуьнца. ХӀара тайпа хи телхаш ца хуьлу. Совет Ӏедал долчу хенахь дукха гӀараяьллера хӀара меттиг, тайп-тайпана мехкашкара лазархой схьа а оьхуш. ХӀинца а, тӀаккха а генарчу нахана дикох девза элира мокхазан хи, вай махкахь бехаш болчарна дуйла а ца хаьа аьлла. Лоьрийн маттахь дуй, ю цхьа диагноз, длительно незаживающие трофические язвы олу цунна. И цхьа гнойный хӀума а хуьлуш, хӀума хуьлу. Вот послеоперационные раны вторичным натяжением олу цунна, когда попадает инфекция, инфекция хилча нагнаивать деш хӀума хуьлу. И фурункулез, вот иштта санна хӀума хилча, хӀара хино сих и тӀе а йой, просто на глазах очищаться дина, и даже трофические язвы, длительное заживление, уьш заживляться до, рана заживляется. А за счёт того, что вода, хӀокхунна бактерицидные свойства, цош и вызывать еш бактериш бу, уьш со халак йо. И рана очищается и заживает на глазах, эпителизация хуьлий, и полностью дӀадерза и хӀума. И санна хӀуманаш дуккха а хилла. Даже в период войны и осколочные ранения нах дукха хьабохура кхуза. И ванна принять йина, даже и мелкий осколок на теле раненого хилчи, постепенно и арайолура ша. Арайолура хӀуманаш. За счёт того, что минеральный состав такой, хӀара хи мягкий сама по себе. Иза хи хуур ду шуна, даже асап хьаьжча, и дӀа ца йолуш ду, и хино, за счёт этой мягкости очищение вот этой перхоти и волосистой части ду и даже вот при заболевании псориаз волосистой части тоже и сан перхоть хуьлу цигахь, и очищать йо хӀокхо, хӀара хино. И за счёт этого воспалительный хӀума дӀайолу цигара и заживление кожного покрова. Карарчу хенахь вайн оьшург говзанчаш бара, ма-хетта ламана а, регӀана а хиш, шовданаш, лаьтта бухара зийш хьаладуьйла довха хиш, Ӏаьмнаш тала. Деккъа оцу хих долчу беркато токхе бийр бара вайн мохк туризмех, кхидерг ца дийцча а. ХӀокху тайпа хи кхечу махкахь хилча, цуьнан Ӏанаре хӀуттург а мах боьхур бара, дарба дар-м дуьйцийла а яц. Тхан юртта кхин хи да дац, хӀара дохи бе. Шийла хи да дац, хӀара дохи ду вай лелаш дерг. Полностью юртана массарна а тоьуш ду хӀара хи. Цхьа санна догӀу ду, догӀу ду, да. Да. Оп. Как минимум 90 градусов хӀокху хир ю, а важа основной источник 96-97 градусов. Хьена а ду хӀара? Да, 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 да. Да. Амин, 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 амин. ХӀокху тайпа Делан ниӀмат махкахь хилар. Наха тотте ахча ло, махкал арахьа, хӀокху тайпа курорташ, санаторий олий. Тхан хӀокхахь мехаш йорах ю. Ванна принятие 100 рублей бен яц. ХӀокху чу ара а довлий, Кисловодск, Ессентуки, хьо вахча, шорта ахча деза цигахь. ХӀара санна дарба хи цигахь яц. ХӀокхахь йолуш ю, йолуш ерг вай ма-дезара ду, использовать ца до. ХӀора пхи шарахь дуй, хӀокхунна анализ йойту вай. Научно-исследовательский институт курортологии, город Пятигорск дуй. Постоянно цара заключённый, минеральный состав стабильный, не меняется, дуй, и лечебные свойства не теряются. Иштта хьадогӀуш хи ду, хи ду. ХӀинца хӀора хина ша башха ю-кх, ас соьга ма-аллара, цхьадерг тӀулгбашош ду, почкаш ду, цхьадолу хи энашна ду, хӀара ахь дегӀа тӀехь мел долу сакхтий хӀуманна аьлла элира-кх ахь, тӀе Да, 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 да. Йолчунна аьлла. ХӀинца ахь тидаме лаьцнарг, хӀо юьртахь Ӏаш болу нах кхечарах хьан муха къаьста? ХӀара хи муьйлуш Ӏаш болу. ХӀинца вай дийцина хӀума дара, и омолаживающий эффект бохуш хӀума дуй, цунна вай население хьаьжча хуур ду, буквально на 5-6 лет шайн возрасте жима хета уьш. ХӀунда за счёт омолаживающего эффекта хӀара хино дуй цунна. Шен хенал жима хета. Да, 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 да. И цунна. Доккха, доккха хӀума ду иза. Ша вай къонвала гӀертачохь. Да, да, тхо хӀокхахь дерг, да, Дала тхуна делла дар ду хӀокхахь дерг. Нагахь санна кху хих дарба лоьхуш шу делахь, кху кертахь лоьраш а бу, харцаш а бу, буьйса яккха меттиг а бу, лазархочун мегадерг доцург хоуьйтуш хааман уй, тептарш а ду. Ткъа кхин цхьа хӀума а ду. Нагахь санна лазархо схьавало йиш йоцучу меттахь висна велахь, хӀара хи тӀедахьа а мегаш ду. Кхузара девлчий, Мелча хи тӀе дахара тхо. Цигахь шеца йод долуш долу хи ду аьлла. Хууш ма-хиллара, Гуьмсарехца 12 ду уьш. Кхоъ дов хи ду, вуьш даккхий а, кегий а шовданаш. Ткъа тхан тергоне эцнарг Ӏаьржа даьтта дара, хин тӀехула охьаоьху. ХӀинца вайн гуш долу Карсол чу и даьтта лоцуш керта йина, хин чекхдала меттиг луш, даьтта тӀехула соцу. Кхузарчу хих долларг дика девзаш ву Юнусов Ӏела, цо схьадуьйцу дарбанаш чот йоцуш ду. ХӀара хи йодовый хи ду, хӀокхунна дебит 320 куб арадолуш ду суткехь. ХӀокху выходехь хӀара хӀокху схьахьаьжча гуш ю вайна, цуьнан гонах хаза го кечбина, хӀокху бухахь 63 градуса выходехь ду хӀокхунна. ХӀокхунца суткехь 20 литр нефтевыделениеш ю. Маьрта даьтта арадолуш. ХӀара вайн гуш йолу хӀара агӀо юй сехьара. ХӀара кечам бечу хенахь, и хи охьа, и нефть охьа ца дахийта, специально даьккхина ор ду хӀокхахь. Леррина даьккхина, кечдина. ХӀокхахь и долуш долу нефть сацо. Тоеш йолу цамгарш хӀун ю хьуна аьлча, хьан дегӀан кожный заболеванеш олуш ю, дуккха цамгарш ю уьш, царах дукха йолу цамгарш хӀокхо чӀогӀа лечить еш ю, тӀаккха опорно-двигательный аппарат ю адамийн, ревматизм иза, и цунна чӀогӀа дарбане хиш долуш. ТӀаккха дехьа эна хи ду, цунна дехьа дов хи ду тхан. ХӀокхунца дукха дерг йод долу де, хӀокхунна йодовый хи аьлла. ХӀара мазот ахь дегӀах хьаьхча, хьан дегӀан йолу кожный заболеванеш лечить йо хӀокхо. ХӀара мазот дац. Дукха йолу хӀинца цӀераш яха со специалист вац и кожный заболеванеш. Ну, дукха йолу болезнаш хӀокхо лечить йо. 1977 шо, 1987 шо кхаччалц 10 шарахь кхаа институте пробаш ю хьоьжуш, Сочи, Одесса, Пятигорск. Иза кхаа институтехь талла а теллина, тӀаьххьаренна вай совет Ӏедал дохале и отчет со гина а ву со, нах хьа а бохуш, лечиться а деш дӀабоьлху, хӀокхахь хаза нахана са а доӀуш, шен хаза лечиться а дина больницера араваьлча, лечебный цхьа профилакторий олу цунах, иштта оьрсийн маттахь. Иштта цхьа а веана, лечиться дан чӀогӀа аьтту болуш меттигаш ю кхуьш. Мехкадаьттан пайдечу даьттах нафталин олу оьрсаша. ТӀехьаьжча башха хӀо тӀехь дацахь а, кхо шегахь хьулйина пайда хууш хилча, косметологаш кху неӀарера дӀа а бевлла бацара. Вагийна дисинчу моьнаш, шелваларна, букъехь белшашкахь хӀоьттинчу энашна ду хӀара. Кху хица долчу йодо чӀурах чу а худий, нерваш цхьаьна тӀеӀаткъам бо. Наб йинчу нахана сатара карор дара кху кертахь. БӀаьстенан юьххьехь, хӀета а, хьуьн юккъехь хьаладаьлла долчу хино, дека олхазарш, беций хьожано шен дарба схьадийр ду, мел эчигах хӀоьттина волчунна а. Жима дехьо регӀан тӀехула 500 метр дехьа ваьлча, Саьнгал хи ду, Эна хишка олучу меттехь. Цу цӀаро а билгалдо энашна цо гӀоле еш хилар. Чу воьдийла а йолуш, шайн-шайн къаьстина меттиг ю кхузахь божарийн а, зударийн а, иштта яьккхина гӀу а ю, мала а молуш дарба дан луучунна. ХӀара суна тӀехьа гуш долу Эна хи, нисса иза бух долуш тӀаьхьа дина ду хӀара цӀегаш. Цундела вай гайта йиш яц шуна и бух долу цуьнан корта. Долахь шу хьан биргӀашца охьадийга ду цуьнан, охьадоьду хи. ХӀара меттиг хаза тойина, СССР йолчу хенахь дукха йоккха юрт хилар хӀокхахь. Шалашного типа, шаьш самодельный, вуьшта йохье, брезентовый палаташ чохь. Минимум от 100 до 300 стаг вуй те аьлла, иштта бӀаьстенна го боккхий хӀо хин гуна, иза лакха шу тӀехула йоккха юрт хилар хӀокхахь. ХӀокхахь хӀуттий базар хилар, дукха нахана дарбанаш хилар. ХӀинца нисса хӀокхунна 500-600 метр дехьа ваьлча, дов хи ду. Иштта хьуна у выхода 78 градусов ду, цуьнца железо олсам ду. цуьнца. Железный хи олу керста наха цунах. Железный хи ду иза, хӀара серный хи ду, важа йодистый хи ду. ХӀара кхин а хи вовшахтоьхча, кхузахь 650 кубов герга хи ду хӀара. Цундела хӀокхахь санаторно-курортный комплекс йича, чӀогӀа вай махкана, вайна чӀогӀа пайде дара, гена дӀасаваха ца оьшу. Цхьана денна леррина йорт Гуьмсан кӀоштахь чекхъели тхан. Кхузахь дукха ду билгалдаха дарбане хиш, амма хӀоранна а шен-шен раж лоьрура вай. ШолгӀачу денна тхан леррина некъ мелла а гено бара. Итон-Кхаьлла кӀоштара Мулкъ-Аьхка довзийта аьлла хьаладахара тхо. Ламан хиш вай дийца ца оьшу, ӀаьргӀаден амал йолуш, иттаннашкахь шовданаш шайх схьа а детталуш, диттийн а, ораматийн а Ӏанарех душ, аьхна ца хила йиш яц. Делахь а хӀораннах долу дарба вайна хиъча, кхето атта хир дара, мохк ма-ббу девлла а ца лелаш, билггал шен цамгарна хӀун мега аьлла хаа. Вай хӀинца долу меттиг Мулкъой мохк бу. Котто аьлла юрт ю кхузахь, Котто ИбрахӀиман зиярат ду, цул лакхахьа Мулкъо-Аьхка чу дисина ду вай. Вай мохк, вай нохчийн мохк Дала дика дина мохк бу, вайна Дала ду чӀогӀа дарбанаш долу хиш делла, бецаш елла. ХӀинца оцу хишах, дарбан хишах, хӀара цхьаъ ду Мулкъой-Аьхка олуш ду хӀара. ХӀара дӀо лакхахь мулкъойий, пешахойий дозанехь дула а лой, сия хи корчал сия а, орган а охьа а догӀий, ЧӀенди органах аьрру агӀор тӀекхечу хи ду хӀара, дӀо гу тӀе йолчу лахахь. ХӀокхуьнан дарба зеделла нахана хьалха заманахь дуьйна. Масала, Аргунский музей-заповедник, зав. отделом природы Хизар Яхьъя постоянно вевзаш. Уьш цхьана хенахь, дӀа кхуза пеша Нашха боьлхуш хенахь, буьйса тӀе кхача а юьйлаелла, юха баьхкина дӀа а ца бахабелла. Юха бохуш, хи чу даьхкира шаьш боху Хизарс. Ког барш бо, пӀелгаш юкъахь, кога юкъахь, чӀогӀа дӀа а даьлла, масийтта баттахь, пхи-ялх баттахь. Юха хӀокху хи чу гӀуллуш шайн машенца охьа а баьхкина, Ӏаржаллий, гу тӀехь буьйса яьккхира шаьш боху, шолгӀа де дӀа цӀа вахаш ша боху. Цхьа де, ши де даьлча, тидам миша, дӀаделира ши боху и дӀа полностью. Кхин цул тӀаьхьа лезна дац ши, кхин цул тӀаьхьа цхьа хӀума хааделла дац ши. Юха и хоьттуш, иштта цхьа хӀума хааделча, хоьттина хоьттий гу тӀе нахе. Цара олу, хӀара Мулкъа-Аьхка чӀогӀа дарба долуш ду олу, даьлла долу даӀий, экземий, гирзий, и хӀума, иштта хӀума дарба до хӀокху, когана а, куьйгана а, дегӀана а. ТӀаккха хӀинца долу дарба Ӏилманчаша теллина а дац, хӀокхуьнан химический анализ яц, минерализация яц. Иза хӀинца Ӏамо дезаш ду, дуста дезаш ду. Кху чуьра хи оьцу наха, шайн жижиг дакъо лахь далий, лахь деш кечдолу жижиг, хӀокху хи чу а дуьллий шаьш, жима латта а дой мелла а хенахь, шаьш хьалавелла цу тӀе моза а ца бо олура, дакъа а ло олура, шатайпа чам хила олура. Иштта хӀума хааделла хӀокху Мулкъо-Аьхках. Хи вайн халкъан кхетамехь даима а сийлахь ду. Юрт йиллар а, гӀап йогӀар а хи йистехь хуьлуш хилла, хӀунда аьлча массо а хӀуманна цӀоналла цуьнца йоьзна йолун дела. Уьш Ӏалашдар а, куьйге эцар а хӀораммо шен декхар лаьрча, мохк хаза лаьттар бара. Вай ваьшна хилла а ца Ӏаш, хаддаза схьаоьху хьешаш цхьаьна дарбане туризм яла. ХӀара дарбан хиш, хӀара дарбан шовданаш, аьхкаш, 90% хӀорш Аргунский музей-заповедникан дозан тӀехь ю. ТӀаккха хӀорш лардан дезаш, кхин цхьа хӀума дац, Ӏедало обязать деш ду вай. ШолгӀа делахь а, шаьш буса болу наха хӀокху йистехь, хӀокху чу Ӏовраш оьхуш, божалш дийр дац, жоьлеш йийр яц, хӀара хиш лардан дезаш ду. Дала хьалха а нийса ду и. Цундела иштта тхаьш кхочу меттехь, хӀокху тӀехь божал ма дахьа, аша дерг дӀадаккха, шу хи уллехь дӀахӀиттина бежнаш 150 бежнаш хилчи, хи бех ду. И ца хилийта, иштта и болх бу вай беш, иштта. Адамийн карарчу хенан хьелаш аьчче девлла. Лекха ламанца Ӏохкучу ярташкахь цхьаьна чудалийна хиш ду. Хьалха заман хо тӀехь хилларг охьадогӀург бен хи молуш дацара. Хин уллехь бедарш йиттар а, модаш яхар а сийсазалла яра. Ларамца хуьлура юкъаметтиг. ЙоӀа, кӀанта а кхоллало безаман юьхь цхьаьна хуьлура хин коьртехь, шовдан йистехь. И санна долчо билгалдора хи дахаран мутт хилар. Вайн мехкан бӀеннашкахь долчу хих диъ тахана шуна дӀадовзийта каделий тхан. Дала мукъалахь, тӀейогӀучу ханна довзийта юьхьар диллинчара а юьхьар ю лазархочун гӀоле а, маршо а. Дала ша лоьхуш долчу дарбан тӀе нисвойла муьлхха а.